Tawel a threfnus oedd y rali ar y cyfan heddiw wrth i gannoedd o gefnogwyr CND i ddechrau gorymdaith y tu allan i'r ganolfan yn Llanisien. Roedd na 2 aelod wedi ceisio dringo dros y ffens i'r ganolfan yn gynnar y bore yma, ond fe'i harestwyd o fewn ychydig funudau. Mae CND yn bryderus iawn nad oes neb ar lefel swyddogol yn fodlon datgelu beth yn union sy'n digwydd ar y safle, er I bod nhw ac amheuon pendant iawn. Mae rhaid cofio bod Llanisien yn rhan bwysig o gynhyrchu yr taflegrau niwclear yma. Mae'r casings ar gyfer pennau taflegrau yn cael eu creu fan hyn a'i symud I colpot. A mae ddigon o taflegrau niwclear yn colpot I greu difrod ar raddfa 20,000 gwaith y difrod y greu yn Hiroshima. Felly mae'n bwysig, a I ni wedi derbyn gwybodaeth yn ddiweddar bod rhai o bennau'r taflegrau yma sy'n ddiffygiol yn cael dod nôl I Llanisien. A cwestiwn yw, ydy rheina felly wedi cael eu llygru? Roedd na dros 1,000 o bobl wedi dod ynghyd a hynny o bob rhan o Gymru. Roedd Cadeirydd CND Joan Ruddock hefyd yn bresennol, ac fe soniodd hi am yr angen I gyd weithio â Phlaid Cymru a Phlaid Genedlaethol yr Alban ar bolisi gwrthniwclear petai'n llafur yn dod I rym. Rhan bwysig o rali oedd ceisio portreadu'r distriw llwyr os ydy'r ras arfan parhau, wrth I bawb orfedd ar hyd yn o brif strydoedd siopa'r brifddinas. Yng Nghaerdydd Soffaia wedyn, dywedodd rhai siaradwyr mae'r nod wedi cael y pleidiau gwleidyddol I gyd I gytuno I polisia ac nid I ochri ar rhai pleidiau unigol. Does dim dwywaith nad oedd y trefnwyr yn hapus iawn ar ymateb i'r gweithgareddau heddiw, ac roedd y protestwyr hwythau yn bendant mai gwrthdystio ydy'r ateb. Mae pobl sy'n dod I peth fel hyn, dyn nhw'n yma hollol coelio bod nhw'n mynd I newid y llywodraeth, achos da ni'n gwybod sydd llywodraeth sgynna ni erbyn, fydda ni'n weld hynna blaen. Ond pan mae pobl, canodd y bobl fel hyn yn dŵad, dim jyst o Gymru, ond o Loegr I Gaerdydd hefyd. Mae'n dŵad ar broblem reit o flaen wyneb pobl sefyl arall yn hytrach yn teimlo bod o ddim twtsiad nhw. Pan maen nhw'n gweld gymaint o bobl allan fel hyn, fydych chi'n meddwl hynna ddim mwy.